niam Zeb txiv dev Lwj Kas. Cov neeg zoo li no yog peb tsis muaj teb muaj chaw xwb, yog peb muaj teb muaj chaw ces muab Zeb txiav kiag, muab Zeb ntes kiag, muab Zeb tua pov tseg, hlais kiag qau ntsaws qhov ncauj, paj kaj kiag rau lub ntiaj teb no. Peb tua neeg mas tua lim hiam na, peb cov neeg teev ntuj no na. Mas koj tsis to taub na, niam ntsej muag hlwb rwj, niam ntsej muag dev. Yog nyob ze ces kuv muab koj ncaws, muab koj tua kiag pov tseg, mas hais plaub xwb na, koj yog Hmoob kuv yog Hmoob na. Peb tsis yog neeg Amelikas na, koj to taub los? Koj tseg ces tseg, koj tsis tseg ces xob muab koj tua na, zaj muab koj tom na. Ok, kom koj to taub zoo zoo hais tias koj tus ntsej muag qhuav tawv ntawm koj, koj mus tsis txog qhov twg na. Nco zoo zoo, kuv twb yuav coj Vaj Pov los ces muab nej ncaws ib tug zuj zus. Qhov no yog qhov kuv ua tau rau nim no Hmoob es Hmoob tsis yuav na yog. Es koj yuav mus tawm tsam li ub li no, nyob lub teb chaws no, yog nyob ze mas kuv qhia kev cai rau koj xwb ces qoos tes lawm ntag hos. Koj puas to taub mas? Koj to taub cov lus no los? Peb nyob Amelikas teb no koj xav hais tias kuv ntaus tsis tau koj, tua tsis tau koj pov tseg no los? Kuv twb muab koj cob rau tswv ceem rog lawv tas lawm, koj tsis tas qw qw. Tus ntsej muag dev ntsej muag xyob txhiaj, Hmoob lub neej plam puag pem Tuam Tshoj los txog qhov no, muaj teeb meem dab tsi no? Cov neeg mus tuaj dab tog, koj tus ntsej muag ntawm koj, koj twb tuag lawm na, tuag tsis tu siav xwb na. Peb nrog Amelikas ua plaub txog txij los txog hnub no ces tsis muaj leej twg kov kuv lawm. Koj puas to taub mas? Cov Amelikas na hu ntuj los tua xwb na. Yog twg twg theev nyom na, cov Hmoob no los hu ntuj los tua xwb na. Koj paub los? Peb cov no yog neeg teev ntuj, yog nej ua txhaum ntuj tua tiag tiag os. Ntsej muag dev, ntsej muag qias neeg, ua cas tsis xyaum ua zoo na? Tsis xyaum ua zoo na nej cov Hmoob no na. Ntsej muag dev, ntsej muag tsw lwj, koj niam muaj nyiaj ntag, koj niam muaj teb muaj chaw ntag, ua cas tuaj nyob rau rooj teb no? Koj nco zoo zoo na, cov Nyab Laj hlais Nyab Laj na. Peb Hmoob mas tsis tau los hlais Hmoob ne yog, es thiaj muaj ib co neeg tsw tsw lwj, ib co neeg phem phem qias qias neeg no. Kuv hais rau nej na, ib tsoom Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nej pab hlawv xyab hlawv ntawv ntau ntau mus rau lub ntuj kom lub ntuj no muab cov ntsej muag tsw lwj tsw qias pheej los cuam tshuam kuv no cab mus kom du lug. Yog hais tias kuv yog tus ua tau teb tau chaw es nej yuav mus nyob, nej yuav mus noj mus haus, peb ua no twg twg txaus siab peb pab tus ntawd es txhaum rau koj lub taub hau qau ntag. Ntsej muag tsw lwj, ntsej muag qias neeg, kuv nyob deb lawm xwb ne. Kuv nyob ze mas qhia kiag kev cai rau xwb ces ua nws pov khawv nkaus, koj tseem yuav heev tshaj Nom Pov los? Kuv tsis muaj caij nrog koj sib lib ua tej hauj lwm no na, ntsej muag dev. Lus ces kuv tsuas hais tsawg tsawg li no xwb, yog leej twg xav tuag yeej meem tuaj kom coob coob na. Kuv yuav tos muab nej rooj plaub no hais kom tas, kom khi rau nej caj dab, kom khi rau nej tes nej taw tas mas kuv mam mus os. Kuv mam mus ua nom ua tswv, mus coj teb coj chaw os. Koj tuag lawm los cas koj tsis paub li? Tej teeb meem no yuav tsum paub hais tias txog txij no kuv hais, kuv ua hauj lwm puag thaum kuv me nyuam yaus no 9 xyoo los nrog Vaj Pov no tsis muaj teeb meem na. Ntsej muag tsw lwj, nyob lub teb chaws no kom nco ntsoov hais tias kuv ua kuv txoj dej num ces koj zam kev ces zam kev xwb, koj tsis zam kev koj tawm tsam ces peb muab koj tua kiag pov tseg, peb tsis muaj qhov yuav zam txim rau koj na. Yog nyob ze na, yog nyob ze mas phom nrov rau koj pob ntseg uas koj tawm hlais kiag tus qau ntsaws koj qhov ncauj, qhia kiag rau Amelikas tias yog kuv tua koj ntag no ho. Koj tawm tsam kuv ne puas yog? Koj los rhuav tshem kuv ne. Kuv sim kuv ua tau li no lawm, kom koj paub li no na, ntsej muag qau tsw lwj. Ces koj tsis noog paus noog ntsis na, nej ntsej muag tsov tom.